Патӑрьел районӗнче вара Михаил Игнатьев Кокель ячӗллӗ пленэра килнӗ художниксемпе тӗл пулчӗ. Хирте ӗҫлекенсен умӗпе те чарӑнмасӑр иртсе каймарӗ. Вырма пуҫланнӑ май ял ҫыннисемпе ӑна ӑнӑҫлӑ ирттермелли майсене тишкерчӗ. Кӑҫал ҫӗр ӗҫченне тыр-пул тухӑҫӗ савӑнтармасть пулин те иккӗмӗш ҫӑкӑр ӑнӑҫлӑ ӳсни куҫ умӗнче. Труд хуҫалӑхра ҫӗрулмине минераллӑ удобренисемпе апатлантарнӑ. Невский, Аврора, Удача сортсем пысӑк тухӑҫ параҫҫӗ. Ҫавӑнпа Патӑрьелсем кӑҫал та ҫак вӑрлӑха акса хӑварнӑ. Кӑҫал Труд хуҫалӑхра 1500 гектар ҫинче тыр-пул, пахча ҫимӗҫ ӳсет. Паян 100 тонна утӑ, 3500 тонна сенаж хатӗрленӗ. Кӗрхи культурӑсем валли 86 гектар ҫӗр лаптӑкне хатӗрлесе ҫитернӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тырӑпа вика, тулӑ анисене пӑхса ҫаврӑннӑ май ҫитменлӗхсене те тупса палӑртрӗ. Миҫе кунта пучах вӑрманӗнче? Миҫе тырӑ? 35. А? 35. Шутласа тупрӑн та? А шутласа мар-ха, тупса калай эпир. Калам, эп наугад калам. Трипсенчен сапнӑ, Николай Петрович? Трипсенчен сапнӑ? Все полностью обработали, противозарядка. Ама оболянаҫҫӗ? Краевая обработка тунӑ полностью. Оболянаҫҫӗ. Бурри пур. Ха, кишки. Нумаях мар, бурри пур. Пур. Ну, порог вариант еще пока. Не, не, акпайчы. Пӗр тырӑ годинче як миҫе виҫҫӗ сразу. Тӑваттӑ, пилӗк, куна я обработать. Ту. Алсан веҫ куҫаҫҫӗ санса. Исток агрофирмӑра сахӑр кӑшманне темиҫе пин гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Акнӑ хыҫҫӑн ҫумӑр ҫунипе ҫеҫ шӑтса вӑй илме ӗлкӗрнӗ. Ҫумри районсенче пахча ҫимӗҫ шӑтманран пушӑ выртакан хирсем те пур иккен. Пурӗ хуҫалӑхра акса хӑварнӑ ҫӗрсен лаптӑкӗ 2500 йышӑнать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.